Graba la lumbre, mira, hola. Aquí el tiburón de la sierra haciendo una carnita asada, Mire, mire cómo está el carbón. Enfoca la cámara ahí, el carbón. Ahí está, mire. El tiburón de la sierra haciendo la carnita asada. ¿Se va a hacer o no se va a hacer la carnita asada? Claro que se tiene que hacer la carnita asada. Francisquini recargado. Mire cómo está aquí en Nogales, Sonora. Y un saludo para todos los que están viendo este video, los que miran este video. Un saludo para toda la República Mexicana, a toda América, desde Canadá, Groenlandia, Estados Unidos, El Salvador, Honduras, Puerto Rico, Guatemala, Venezuela. Miren, enfoca la cámara ahí. Miren, ahí nomás, échale plumas y tiburón de la sierra no se va a hacer lumbre. Parece dragón. Vamos a echarle allá arriba, que se prenda. Ahorita vamos a echar la carne.